Txhob tso tsheb ceev ceev thiab lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Txaus ntshai dhau li os. Los nrau lawv tus ncej fais tim no yom. Nrau tus ncej xi mas tim no na, lub tsheb dam tag nrho. Tus nyab no ntshe tseem hluas hluas xwb os yom. Tsis muaj leej twg hais rau lawv tom tsev li los? Tus ntawd niam pog los? Niam pog mas, kuv dab laug ntawd thiab ces nws tus nyab thiab nws tus, tus niam pog, niam pog twb quaj ces peb tias kom txhob quaj, tus niam npog qhov rooj txhob quaj. Niam pog yog tus hnav daim tiab ntsuab ntsuab tim no na, tus ntawd yog tus tuag ho yog tus nyab, ho tus muam ces los ceg lawm, lawv coj pais hoo maum lawm na. Tus ntxhais no niam tais yawm txiv nyob qhov twg? Au puas tej pab hav tau. Nyab tab tuag tag, nyab tuag lawm, tshuav mos aiv los ceg tag lawv muab thauj nram hoo maum lawm es. No nej tuaj thauj nyab, nej tuaj thauj nyab mus, kuv mus saib mos aiv os. Tam sim no ces kuv twb txhav tom no thiab ntuj. Nyab tsis kam tuaj, tab sis mas tuaj no ces nws tuaj nyab hauj lwm xwb ces nyab li cas los nyab yuav kom aiv tuaj ces aiv tias kuv tias yog koj kom aiv mus kuv tsis kam, kuv ntsuj kuv tsis kam, nws yuav kom ntawd, yog koj yuav kom mus ces koj tsij thauj mus ib pliag ces koj los li no ces nws cia li los kom ntawd tod xwb, neb mus ib pliag tus me ab tsis mus thiab, los ib pliag neb mus. Ib tug me ab mos mos thiab ces kuv tias, nws tias nws tus me nyuam mos mos es tsam me nyuam quaj, kuv tias quaj kuv mas zov. Yog koj yuav kom aiv mus xwb ces ntshe aiv mus tsis tau, koj tsij mus neb ua ob leeg ua khub thiab, mus khub kuv thiaj tso siab thiab no na ces nws thiaj li, kuv tias kuv mam zov na, txhob txhawj tsij mus, kuv mam zov ntxhi twb muaj mis ntawd ib ntsis ntxhi mam pub mis, kuv twb txawj noj mov dog dig, muab rau noj no ces nws tuaj ces nws tuaj ceev lawm. Ntshe tuaj pem tuaj yom. Yog lub tsheb lam ntos rau qhov no tej Kuv tus me ntxhais sib luag zos no, kuv tus me ntxhais yuav mus kawm ntawv ces nws yeej xav kom kuv tus me ntxhais tuaj nws tso ces kuv tias me nyab Koj tus nyab Puas khuai tsav tsheb lawm? Nws yeej tsav tsheb, tus no tsav keej dua tus me ntxhais kawm ntawv los nws me kawm kawm ntawv nws nkawd muab tso ceev dhau. Kuv yeej tsis paub nws tsav tsheb nws nyuam qhuav xyaum xwb ces. Tus nyab dhau. Neb tus ntxhais los ceg thiab os? Kuv tus me ntxhais kawm ntawv mas, nws mus kawm ntawv ces nyab pes tsawg los yuav kom nws tuaj nws ib leeg ces kuv tsis kam ces kuv tias, yog koj yuav kom nws mus nws ib leeg ces kuv tsis kam es koj nrog mus kuv thiaj kam no ces nws mas nws tsav tsheb dua ne yom ces kuv tus me ntxhais no mas nws tsis tau tsav dua tsheb, nws qhuav xyaum caij teg puav nyuag xwb ces tsis kam ces nws li cas los kuv tsis kam ces nws thiaj nrog tus me nyuam tuaj. Ces ntshe nws tsav tsheb. Es koj tus tub ho mus dab tsi na los niam tais? Kuv tus tub ces no nws mus yuav tau ob lub niag tsheb thooj ntawm nws cov niag muj ces no tab npluj muab tuaj cab tag lawm ces thib no ces nws ntshai ces nws khiav khaub lawm. Khiav khaub ces nws tsis los li lawm ces thib no ces nws nyab yuav khiav mus niam tais. Niam tais nyob twg na? Es niam tais yawm txiv es puas tau paub na los? Niam tais yawm txiv puas tau paub? Tam sim no tsis nyob, nws hais rau nyab tias ntau, ua cas kuv mus saib kab teg lawv hais no rau kuv, es ces ntshe muaj koj, muaj aiv no hais tias tsis muaj nyab ntau, saib kab teg, Npaj Lis, Npaj Lis hais li ntawd thiab, mus saib ua dab tsi? Hais tias, kuv twb tsis paub ne, nws qhuav qhia kuv kiag, nws qhuav qhia kuv kiag nag hmo ces kuv tias ntuj cas nws dag lub no. Nws khiav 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 ntawd na, nws khiav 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 ntawd ces kuv hais nws tias nyab, hais tiag hais tiag hais tiag kom los xwb mas ces nws tias niam, kuv hais ces nws hais rau kuv tias ntau, kuv mus saib kab teg hais rau kuv tias no lwm hnub es tsis muaj koj no es ntshe tsis muaj me ab thiab no, tsis muaj koj thiab no es tshuav kuv xwb no es kuv los kuv me nyob tsis muaj chaw thiab no no ces kuv poob siab ces nag hmo ces nws qhuav qhia kiag kuv ntawd ces tam sim no ces nws pes tsawg yuav tuaj tom no pes tsawg yuav tuaj tom no li xwb ne ces nws tub khiav pais ces nws cia li khiav tuaj no. Es nws muaj hauj lwm tom no, nws tuaj mus tom niam tais lawv no, nws pheej yuav kom niag ntxhais tuaj ces kuv tsis kam na, kuv tias yog cia niag ntxhais mus ces niag ntxhais tsav tsheb tsis keej, yog tias koj yuav kom mus ces koj cia li mus xwb, yog tias koj tsis mus ces kuv tsis kam. Lawv cov tom tsev tuaj txog, tuaj tsis tau txog lawv cov lus thais. Ntshai dhau li. Tuaj pem no, toom kev dhau pem no, ces tso ceev dhau nws lem tsis yeej na es cia li los pem no los. Ces thiaj li los rau tus ncej fais ntawm no na.